Duhejeje kugira inama ihuza abikorera utwabo, aba artiste, abafise impano zitandukanye, ari aboshi bajya bakoresha imbuga ngurukanabumenyi, kugira ngo abo bantu bikorera utwabo tubacire ku mayange bikeyi mu byo turiko turakora mu gikorwa kijanye na diplomasi mu migenderanire y'Uburundi n'ayandi makungu, kuko twabonye yuko abo bantu bose bafise uruhara, ari abamenyeshamakuru, ari abikorera utwabo, ari aboshi, ari n'abandi, abo bose barafise uruhara muri rya mbona kazoza twihaye y'igihugu cifashe mu 2040 n'igihugu giteye imbere mu 2060. Umwe wese arafise ico yoterera. Mu biganiro duhora tugira n'abo tugendera canke batugendera, hariho ibintu tuvugana mu bijanye n'iterambere mu butunzi, mu bijanye n'igisata c'ingenzi, igisata co kubaka n'ibindi bisata byinshi. Ibyo rero tugashaka yuko Abarundi bene wacu nabo babimenya kugira ngo bashobore kuzobibyaza umusaruro. Twavuganye kandi ibikorwa twimirije, amanama azobera ngaha, kubera ubu murazi ko umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi, nyenecubahiro Evariste Ndayishimiye, perezida atwara, asanzwe atwara na n'Ubumwe bwa Afurika, Union Africaine. Hanyuma kuri iyo, kubera ico gikorwa badushinze, amakungu yadushinze, harabera amanama menshi ngaha mu Burundi. Hari amanama azohuza abaminisitiri baravye byo kwivuna abansi, hari inama izobera ngaha iraba kwigisha umwana w'umukobwa n'umukenyezi, éducation de la jeune fille et de la femme. Hari inama izobera ngaha bita dialogue continental, imwe y'abajene. Murazi ko nyacubahiro mukuru w'igihugu cacu ari umujama w'abajene, si umujama w'abajene b'Abarundi gusa, ni muri Afurika. Nico gituma kuva itariki 10 gushika itariki 12 tuzokwakira urwaruka rwo muri Afurika kugira ngo baze tuganire, bahure n'Abarundi, tubereke igihugu cacu, ivyo dukora n'ingene bofasha. Murumva rero ibi byose ni ibikorwa dukora. Hanyuma niyo tugiye muri iyo migenderanire, hariho abo duhura bakatubwira bati: "Dushaka gukorera mu Burundi, turafite imigambi twakorera mu Burundi." Iyo migambi rero kugira bayikore bategerezwa gukorana n'Abarundi. Birakenewe rero cyane yuko natwe Abarundi b'iwacu, abikorera utwabo, na mwebwe abamenyeshamakuru, mubimenya kugira ngo namwe mwitegure. Twavuganye cyane cyane ku kindi kijanye n'akaranga. Murazi twari twatumiye abanyakaranga benshi batari bake, kandi turabashimira ko bitavye, ingene nabo boranga neza igihugu cacu. Murazi hari abandika ibintu bitari byo ku Burundi, hari abagicafuza, kandi ngira ngo bafise inyungu zabo, ariko natwe turafise uruhara kugira ngo turate igihugu cacu ingene kimeze. Kenshi rero mpora mbona niyo abashitse hano agenda asubira inyuma afise yahinduye ivyiyumviro, avuga ati: "Bimwe nahora mbona ku mbuga ngurukanabumenyi sivyo, usanze ari igihugu kimeze gutya na gutya." Hanyuma muri iyi ndwi nyene turafise igikorwa gihambaye cyo twise indwi yahariwe diplomasi, imigenderanire n'ayandi makungu. Tuzofata abaserukira ibihugu byabo bose ngaha abari hano mu Burundi, dufate abaserukira igihugu cy'u Burundi mu makungu, kuko nabo nyene bari ngaha, tumaze iminsi mu nama, tubatembereze mu gihugu, tubatembereze mu mashirahamwe, mu mahinguriro, les entreprises, tubereke ingene Burundi bwifashe, icyo Burundi bushobora gutanga, hama nabo bazogende bakiratira abandi, bakiratire ibihugu baserukira, natwe aba diplomate bacu bagende babiyage iyo bari, kugira ngo dushobore guteza imbere ishusho ry'u Burundi, abantu babone ibintu dufise mu Burundi. Twavuze ibijanye n'ingenzi, tuzobatwara ku bibanza bimwe bimwe vy'iratiro, les sites touristiques, kugira ngo tubereke yuko hari Burundi bufise ibintu byinshi burata. Hanyuma muri ico gisata nyene murabona hariho nka parc usanga umuntu akeneye akantu ko gufungura bimugora, akabanza gufata inzira akaja mu gisagara, canke akeneye kuvuga ati: "Ndashobora kurarayo", akabura harara. Ibyo byose abikorera utwabo barashobora kugira icyo bafashije, bubake nk'utwo tuntu twa nkenerwa kugira ngo umuntu agiye kwitembera nko mu kibira avuga ati: "Sinkeneye kumanuka i Bujumbura kurarayo canke mu Kayanza," ashobora kurara aho nyene. Rero nk'abantu bafise amahoteli bashobora kubikorerako, hanyuma duteze imbere igihugu twese. Twasanze rero iyi nama twari tuzi ko umenga ni ibintu bitoyi, mugabo ibyavugiwe twasanze ari byinshi rwose. Basabye ko twogira izindi nama, duhamagare nabo n'abandi twiyumvira babonye bafise uruhara, ari OBR, ari minisiteri iraba iby'ubutunzi, minisiteri iraba akaranga, imico n'akaranga n'inkino. Twasanze ari abantu benshi twokorana kugira ngo dushobore kugira icyo dushitseko, kuko twasanze ari amagiriranire. Diplomasi irakenewe, culture irakenewe. Basabye kandi ko no mu ambasade yacu twofasha kugira ngo ibikorwa aba artiste bagira bimenyekane, tuze turabitanga mu ambasade, hanyuma na hano iwacu tubishyire hano muri aya mazu kugira ngo abantu batugendeye babibone, babone ko hari icyo dufise kandi biteze imbere igihugu cyacu.